Congratulations. Congratulations. Congratulations to Davido and Chioma. Congratulations to both of you. Congratulations. Congratulations. Congratulations to Chioma and Davido. Davido and Chioma, congratulations to you guys. Both of you are beautiful couples. Lovely. Yes, Chioma is a beautiful queen. No, like, Both of you, they are lovely. You two are a beautiful couple. Okay. Sorry. You two are beautiful couples. You two are beautiful couple. You two are a beautiful. You two are a beautiful couple. Davido, congratulations. Congratulations. Fear no let person take go carry their video now. Because all these hunger people, they don carry the video, they don copyright am finish. I no go carry. I come here, I come wish am. Congratulations. Money dey o, money dey this life, sha. Hey, EJ, no go better for poverty. Poverty, no go better for your head. Poverty no good o. Hey, see, see, see money. See money wey e don dey, money wey e don lavish since yesterday, guys. See money, see ego. Hi. Owo. Owo dey sing, "Use me, use me, use me, use me," yesterday since the preparation. Owo dey say, "Use me, use me, use me, use me." Money dey say, "Use me, use me, use me." You wan try? See the marriage. Davido, Adafunwe. Hey! Hey, wo, na im make some people dey go dey do ritual so. Hey, see money. Ah, you no go better for poverty. I refuse to be poor. I refuse to be poor. Oh. I will be great and be a giver, not a borrower. Jesus. Hey. I will be great and be a giver, not a borrower, not a beggar. Hey, yeah, see marriage. Hey, Ọlọ́run. I don't know. That boy, no, who God has blessed, no one can curse. Blessing is from above. Everybody's blessing is from above. What will be, will be. The blessing of Davido, no be here for do am. Na when he dey come the life, na he talk am say, excuse me, no go suffer. Anything by thing, money, he go make am. Enotare Gwasa no. Na wetin he talk for the palace of God. If you na there will nonsense your mouth. Na wetin Davido talk for palace of God. Na him dey possess so. I will possess my possession. I will possess my possession. Hey, I want no more. I want no more. Fear no let me go there, go taking video because of the social media people. They go copyright this, copyright that. Hey, but I dey look. I dey watch all the video. My eye dey see wetin dey happen. That's nice. Ah. May this their joy be permanent. May Davido and his wife, Chioma, their joy will be permanent. This their congratulations from the whole world to them will be permanent. It will be permanent in their life. No more tears, no more pains, no more sorrow in their life. All they are going to be witnesses. Congratulations. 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 Everywhere, congratulations. Anywhere they face, congratulations. Na so e go continue dey happen in their house. No more pain, no more sorrow, no more weeping, no more cry. Ya tuta here. Oh, Davido no more. Davido no more. Oh, hey, marriage. Hey, Iwa sosin. Gigo money. Davido. Davido, remember me, oh. I need money. I for go Davido marriage. I no get money. Eh? Davido, when you come to collect your people, remember me, Davido. Remember me, Davido. When you come to collect your people, remember me, Davido and Chioma. Wa remember me, Davido and Chioma. Una go must remember me. Davido and Chioma must remember me. He gigo. Hey, hey. I wan go slim down. Me, I go dey dance follow Davido. I go go slim down. Oh, where my exercise things? Where my exercise things? So I want to be a dancer along with Davido. Hey, I wish I be Davido dancer now. I for join the wedding. I for dey the wedding. Eh? Bring me Okiale. There is comment there. I'll go dey dance for long. My dear, I think you won't be angry. Eh? No. Off that fan, you will come and put it here for me. Okay? Sorry. You know where they hold am? You know where they hold the fan if you want to carry it? There is handle in the back. My dear, I'll go register. If he go take me, you no go say I don too old. Eh? Hey, Oba Peter. Well, Oba Peter, I greet you. Oh, ask God to remember you instead. Yes, so now I dey talk so now. I say make Davido remember me. I need money now. Now God go remember me better. If I go dey wash house for Davido, na bad thing. Yeah, you bring the wire come this side. And if I go dey wash house for Davido, no be bad thing o. If you go accept people like me, I fat. I be sweet mother. Davido, he go see money. Hey, Chineke, lekwe ego, lekwe ego, lekwe ego. Hey, ije. Igo le Davido lo wa samo fo o. Make una find me, make una find me. The money wey dem dey use there, the money wey dem don use since how many days? Ofo wa sami. Iye. Agbangwe na hin. Yi. Agana papa odere me. Agbangwe na hin. Money sweet o. If you say money no sweet, but you no mean say you no go accept yourself as you dey o. Accept yourself o. Just be who you be. Be you. You know me. All fingers, see am, are not equal. You see it? All fingers are not equal. Anyone wey God give you, take am. No go dey net because Davido dey spend money. Davido marriage, see am as e be. You go come say husband wey e get obi okuko na oya wey marriage nu eh. You wan use you wan small kpekpe eke, this thing take do your marriage, you go say no. If your husband wan use abasikan gochi, you wan take do your marriage, you go say no. Your husband wan use all those, you know, although our play television. He wan use this thing, all this lama lama wey dem dey sell for Nigeria. Awe lama lama na we don, oh, lama no poto. Lama no poto ni aya. Iyo, iye, this thing no go follow. The phone where the four. Elaba no kpoto oli aya we bi ati e Nigeria. Okay, kere no get wa gbe won. How can you imagine? Yeah, oh, yeah, lama go, oh, yes, oh, yeah, jikala. Ekwe, yes, fa. I no sure say na that kind one they will give Davido. No be that kind one. If you not here now, if you like say I'll carry this one comot for you. Okay, my own name. Okay. Na you dey tell me o. No be na here. Yeah. E flower wa dey go ma o. Ere mo. E ma gi jo, if you go bale Davido o do. Hey. Davido. Hey. Na wow. Only one dey boka gba me na. Somebody just put hand for joy now. He wan cry. He wan cry say him husband no rich. Dey there. Go say your husband no get money because all fingers, they no go fit be equal. Anyone wey God give you, take am like that o. E flower do ya we video e Davido. Forgive me, even I need this sweet. Na flower I come take do video. Davido na maka man, a Versace flower pot. Now I come take congratulate Davido. Congratulations to Davido and Chioma. This is the gift from me to you and your family. If I, this one na Versace, you buy it, no advert, no promotion. This one, na it be my gift to Chioma and Davido. Which gift you give am? I no come blog your video, because if I come blog your video, Davido, they go give me copyright. They go put me for Ogbolega of Facebook. No, I no want am. Cheese to Davido and Chioma. Una marriage are blessed. Your marriage are blessed. Your marriage are blessed. Your marriage are blessed. Blessed. You know me say tomorrow you marry. Your own no, you no bobo like this. If you no bobo like this, don't worry. Take am as you see am. Because you see, they say joy come in the night. God help us make our joy no come in the night. May our joy start from morning, we go enjoy and reach evening. We go enjoy and reach evening, we go come still leave am for our great great grandchildren to come. Inside the joy wey we go dey joy, go dey enjoy, may God no let bitterness follow am. May sorrow and tears not follow our joy. May our joy be permanent. God has given us, let it be, because God will give you gifts. He have given it to you and blessed you with it. No pain, no sorrow dey follow am. So shall our blessing be. Any blessing, anything we want to enjoy, may our blessing not come from inside pain. May our enjoyment not come from inside pain. The only, I know, suffer before pleasure. You farm before you start harvesting. But anything, Father, you want bless me, no first give me tears, no first give me pain, no first give me no loss. I don't want any loss. The blessing you want to bless me today, na it be my position. This blessing na for me and my household. That day, give it to me, Father. No one go lost along the line first. No one go lost along the line. Because this life, darkness dey some people, darkness dey somewhere for life. Yimi yoke ni gbije mewa. Yimi yoke ni gbije mewa. Odu agbon na egi ayin. You understand? Na prayer wey everybody supposed to pray. Say, Father, along my suffering, when I go dey suffer, dey look for success, make any of the people that want to enjoy with me no want make anybody no lost. E go be plus plus, no minus, so that when that success, when that blessing come, we go enjoy am together. You understand? That is a very strong prayer because, hey, when you see some people, they happy, they happy, they happy, but sometimes the pain inside them, e no go let you know. The positive one, you just dey see say they dey happy. You go go corner, you go go dey cry. You know wetin they carry for mind? You know wetin they carry for mind? Something, ugbe okuta, some stone, heavy stone, e dey inside their mind. That heavy stone wey e dey inside their mind, you no go understand. So, my dear, my brother wey comment just now, yes, you say ask God to remember you instead. Of course, yes, I'm asking God to remember me. I just say, Davido, remember me? I said it as a comedy. Do you think Davido will even locate me? Davido know where I dey sleep? No. That was honestly a joke. That was, yes, of course, dear. Yes. Clap for yourself, dear. Clap, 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 clap. You understand? But you know, some people might not understand. They will be thinking, for me, me wey I dey abroad here, I will just go dey cry, say, Davido, remember me, remember me, na him go come bless me. Okay, my daughter, you really do am well, but you understand? It's a joke. We just, you understand, a joke. It's a celebration day. They are celebrating. Let's celebrate with them. We need to celebrate with them. I come here to congratulate them. You understand? Their congratulation will be permanent and no more sorrow, no more pains, no more tears. Is what I'm here for. No other thing. And use this privilege to test some people wey be say their eye no dey see other people own. Once they see another people own, they go dey cry. You understand? You see somebody with human hair, you go dey disturb your husband. You no buy human hair for me, no buy human hair for me, no buy. Forget that thing. Many people carry heavy stone for mind when you no know. The stone wey people carry for mind, you wey dey marry synthetic hair, you no get that stone. Manage your synthetic hair and be happy. Drink your garri with beans and be happy. You no know. Benin people dey make proverb say, "Ituma nemila gbe enoro orion e ose." That is the breath that the cow breathe down. Wetin dey im mind when he breathe down is heavy than the one that he cried out. The one they cried out when emila, when cow go say, "Ooh, moo, moo," when dem dey moo, that one na just common. But when dem go come say, those ones are more heavy. Bless you, dear. The things inside their minds are more heavy than the one they cried out. So, Emi Yogi no visual, no see a mother of a shift titles. You come say your mother no be mother again. I wish your mother gave birth to you as a king or as a chief title man or a, life is just, you know, people are just saying, "Oh, I wish I'm Davido, I wish I'm Davido." What? As I dey here so, Davido, I come beg you o. Davido, you go do us favor o for Nigeria. Ehe. Ogi ome na oga shonu gwa wobo kan o, we shoma. Shoma. Shoma gele zingbe, ona zingbe. Izingbe na oye me, izingbe oma sera me, izingbe na yawe ma gbona ye. Shoma zingbe, shoma bie, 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 endure, endure. He come endure so tey the pikin come still kpai along the line. You see life? Okay. All right. Davido, I appreciate all your effort and your marriage. And you carry Chioma, you carry Chioma, carry Chioma, you carry am along. May God bless your marriage and bless your household. Brother Davido, ẹ̀gbọ́n, ẹ̀gbọ́n mi, hey, who hear this video, make una go tell Davido, I need two help from am. Make he put better company for Africa, for Naija. We need one company say na, hey, Davido Nenemi Company Limited, where workers go dey dey work. Any company, I no know, any company wey you know say you go fit manage. And again, hospital. I want make I hear from you say this hospital na Davido hospital o. Ṣé o gbọ́, ẹ̀gbọ́n? Mi sọ̀rọ̀ o, mi sọ̀rọ̀ fún ẹ. So pé mi sọ̀rọ̀ fún ẹ pé mi sọ̀rọ̀ fún ẹ pé make you bring here, make you put to hospital, better hospital, make you put for Naija. Then you go put better company for Naija. Na those two things na I ask from you. Make you do am for your people. You can do it. Mr. Davido, you can do it. Congratulations. Congratulations. Congratulations to Chioma and Davido. Congratulations. Congratulations. Congratulations to Chioma and Davido. I wish you all the best. Be happy. It's your day. Congratulations to you guys. Be happy. It's your day. You know? So, Osairi or no one, no very available. Osairi or no one, God no dey give blessing and carry cry follow am. No, no, no. Your marriage are blessed today. Blessed with children, more children, every better thing in life, every good things in life. Tears no go know where una dey, you and your wife and your children and your other children's outside. Tears no go know where una dey. Pain no go know where una dey. Same with we that are wishing you a congratulations. Go do that thing for your land. Your people go pray. You go enjoy am. If you fit, go give your people one better hospital. You go give them one company where people go for dey work. E good. That money, I know you dey say you dey help orphanage, you dey give money to people. If you use am take build school for some area, people wey dem no get money for education, free education, you can do it. You go fit do am. You go fit. Try. You know, see reasons to do three things. See reason put. You go waka am, check am, you and your wife, make una put am into consideration. Free education, company for workers, and better hospital. Better hospital. Because too much ignorance e dey kpai our people. Too much ignorance dey kpai our people. When better hospital go dey, because our government, dem don do us that one, say dem no go see light before dem bring light. How many celebrity don kpai? I remember one boy wey be musician that year. No light na him kpai. This other boy again, that one, I think that one kpai at the age of 22 abi 27, I can't remember. The other one, another one still kpai years ago, wey dem dey, wey sing, phew, which music that boy sing o? Osundi Owedu, Osundi Owedu. Be like say na him be that. Be like say na him sing Osundi Owedu, Osundi Owedu. That boy. So all these people, you go just see say, before you know, our government, wetin dey do us no good o. You just see, they say light no dey here, light no dey here, light no dey here. Before they carry our car, e don finish. One of our person for Benin that day, I think after Christmas, no, a few months ago, na so e take kpai. No light. Many people don go like that. But if better hospital, private dey, the owner, you go put this thing. You go put better solar light. Yeah, solar energy, what is? Solar panel. Solar panel. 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 Yeah. Panel. Panel. Na kawe, itiboribo. Brother Davido, no vex o. I be grandma, itiboribo grandma. Itiboribo, yes. Thank God you go understand. Your mama na Benin, you know. Weird o. My finya gbe, esoro. My finya gbe. My name, do so awa. When Nigeria dey, as we be, na so we dey fall. We no dey fall pass as we be. So na him be that one. No give me, you never reach. What? To fry it. What is the time? 7:20. You why not fry it now? Then the flour, the buy cook here. Oboya to bawa kia, uwa yo boki ayo. You just use hand take do and put like this. Me, I'll carry camera follow you. Ije, abia o la me, or if you kwa yo me fun. Imwe ware mo mosquito don chop me here now. Mosquito worry me. You don't wish it do ati bed. Slip of tongue, slip of tongue. Happy marriage. Happy marriage. Yo, ogi on very riengbe. E shama we ga kun oge ni fiekun sa. Shama de fiekun. Shama sabi o. On ekun we ya de Davido yo. Ekun ne de ne shama wa fiege. Da ekun we shama de wine, de wine na. Shama de wine na, wine na. Na that one you say, hey, aweya win. Na you take win o. Iwe shama de wen wana wana wan make shama no go make Davido go dey go for public for body for public o. Shama just go dey whine waist. Wo kan ni whine waist gbe sha. Yi be ya wu ikebe ni a. Shama we be ya wu ikebe. I we ni like when they say this me Edochie. So how you go good dey do all those things? Why me aroba? Ni kwetin yetin yawo. Oko ni we kwetin. Why me aroba? How you just carry? You just carry your two hand. Just carry your two hand finish. Wa you your waka. You go your waka te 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 te. You go just go hospital. You see me dem wolo. Dem go wolo your ikebe. Dem go wolo your belle. Because money don too much. Make una no dey do all those things now. Why me arioba? Why me arioba? Owa no gbosa yese abemiku. Gedegbe ewa no. Agbosa yese. Make una no dey give touch to God. Make una no dey tell God to say he no create you well. He create you well. Why una dey do that thing? You just dey bed. Me just see me at here, my just lie down. They dey wolo. That one another. Here ti ko ni gbibana. Ido yona na wish Davido happy marriage. And congratulations to them. May God bless their marriage. People wey dey there, fresh hair. Fresh hair. People wey be say they dey there. All of them dey enjoy. Hey, life good o. So Davido go dey sleep now. Davido no dey wake up in the night say, hey, hey, I no see work. Hey, where work? Oh, work. Davido no go wake up now say, hey, house rent I never pay. Hey, yeah, Davido. Na so, Abieyuwa. It's always Abieyuwa. Mona, no be name wey person go just carry take say Abieyuwa. Abieyuwa, children wey you born for inside wet. Abieyuwa, when you don born am there, when their mentality dey good, those children dey have wisdom. The wet inside wet wey they born dem put, the wet will be growing, will be growing, will be growing. You understand? The wealth will be growing. That is, it will become generation to generation, generation to generation. But here it will be also you way no man be. Here it will be a ibe. Here it will be a ibe you way. Oni ofo. Okyun gi no de. Eya iloa. All the efi na when I ya oko. Eya iloa. That's what I see am. Thank you guys. Una help me share am. Help me share am give Davido. Say I come beg am. Make he do those three things and I wish him happy marriage. Congratulations to them once again. Thank you, my people. Don't forget to like and share. Thank you for watching our video. Bye bye.